басты қазір бәріміз бірге болсақ, біз бәрін жеңеміз. Ең басты өзіміздің денсаулығымызды сақтау керекпіз жаңағы. Өзімнің әріптестеріме айтатын, ең басты өздеріңізді сақтаңыздар. Жаңағы маска, перчатка, қолдарыңызды жиі жуыңыздар, жақсы тамақтаныңыздар, иммунитеттеріңіз көтеріңіздер. Біз бәріміз бірге осы жағдайға байланысты бәріміз бірге жұмыс жасасақ, біз міндетті түрде жеңуіміз керек. Ең басты аман болайық, еліміз аман болсын, денсаулығымыз мықты болсын.